E ese le winga o le upu fafafinge. Ese le winga o le upu fasokoma. Fa upu fafango fie. Ese se le fa winga inga. E le uso fa mangu. Fa kasi male kokele o kako. Ese se le fa winga inga. O le upu fafafinge. Ese se. Wape yongo u fayaku. E ese le winga o le upu fafafinge. Ese le winga o le upu faa sokoma. Kasi fafafinge means o le kama e a mio fakenye. Right? Ia kako ke yo ma ya o le melanga ka o le fafafinge. O se kama e a mio kaukala la ei fa kenye o le kaunga ngaule le winga ngaule o le fafafinge lua fasokoma. Now o le makangayo upuyala ufayakua o le le mafau ia o le ango ia o upuyala ku iluma. So please close your ears. Inga ya awange e faikio mudumudi mai ya ka. Walela ku sa oa kwa iluma. Ia le wingo le upu fasokoma. Close your ears afa peakulo ulima yonga koe. Onga koe avese lola leo. O ia blacks. Ai olela ku sa oa kwa iluma. Le winga sawa. O le upu fa sokoma. O lo au mai ele kokele. Okay, theologians and scholars. Fasokoma means momongo le poki o le kama i le pu o le muli o le isi kama. Umaua. Okay. O le fasokoma nga. Umaua mai la le esenga o le upu fafafinge. Ma le esenga o le upu fasokoma. O fafafinge mai la lo le la. A mio fakenye. A mio fakenye. Ai, e le ongi feusua inga nga fasokoma. Let me repeat it. Mio fakenye does not mean feusua inga fasokoma. Ole alala nga ulo fayaku. Ese se ia le faawinga inga ole upu fafafinge. Ele uso le anga ia lesa au maila nga ia langa lu reply. O Yesu la sa fafafinge does not mean sa afia Yesu ingi feusua inga fasokoma. Fa mole la. O ke leo ataka kua. Ia le kamali anga. O lo kako wali i faola.